Azul, azul, anwi i d-yessawalen? Lɛeslama-k. Lɛeslama-k, a Dda Muḥend. Nekkini ssawaleɣ-ak-id syagi, si la Belgique. La Belgique. Bruxelles. Bruxelles, lɛeslama-k. Isem-ik i leɛnaya-k? Nekkini isem-iw Sami. Sami, lɛeslama-k a Sami. Amek i tettiliḍ? Ça va dinna i Bruxelles? Allah yesselmek, la, ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ. Ur ẓriɣ ara kan ma yella k-id-hedreɣ s teqbaylit, neɣ s trumit, neɣ s tegnizit, neɣ s telmanit, neɣ en espagnol. Allah ibarek, ata tessneḍ akk, polyglotte, akken qqaren, d lɛali, c'est une bonne chose. Mi hedreɣ-id ma tebɣiḍ s trumit neɣ s teqbaylit. Waki i heddren dakini ɣur-neɣ, Leqbayel-nneɣ ssnen plus taqbaylit, taqbaylit d tutlayt-nneɣ, plus tarumit. Aṭas i iheddren tura tarumit di tmurt n Leqbayel, donc xeyyaṛ d keččini. Ayen k-isehlen, ayen k-isehlen, asawaḍ ɣur-k. Sans aucun problème. Il y a aucun souci. Eh ben, très bien. Voilà, je voulais bien passer mon message. Oui. Pour rendre l'hommage à monsieur, à Cherif Hanachi. Oui. Je le connais. Win ssneɣ. Win ssneɣ, ssneɣ-t leɛmer-iw 20 sna. Voilà. Ssneɣ-t fi Tizi Wezzu. Oui, oui. Ssneɣ-t. Et ssneɣ-t akkagi. Temlaleḍ-t-id akkagi. Temlaleḍ-t-id akkagi. Mlaleɣ-t-id am nekki, am arrac. Oui, oui. Comme les enfants. Oui, oui. Comme les enfants de la Kabylie. Oui, oui. Qui fait leurs études à l'université. Oui. Akka, nekkini sɛiɣ tagnit akkagi, teɣli-d yid-s, ssneɣ-t, ssneɣ-t akkagi. D yiwen wakka, d ass yeṭṭef-iyi lxiq. Yeṭṭef-iyi lxiq. Ffɣeɣ-d akkagi ad waliɣ Tizi Wezzu, ad issineɣ Tizi Wezzu. Lliɣ dinna qqareɣ Ḥesnawa. Oui. C'est ma deuxième année dinna Ḥesnawa. Oui, oui. Ffɣeɣ-d akkagi, ay yeṭṭef ubeḥri, ayen-at, Rebbi yefka-yi-d isem-is, iḍarren-iw leḥḥun, nekk lmux-iw ileḥḥu, d tamdint, ḥemmleɣ ad waliɣ, ad visitiɣ, Oui, oui. Un quelqu'un curieux, Oui. Ḥemmleɣ ad poser des questions diɣen, mi ara waliɣ lḥaǧa, neɣ ur tt-fhimeɣ ara, ad ḥewseɣ d acu amek i tga. Oui. Akka, mlaleɣ-t-id di l'artisanat. Oui. L'artisanat dinna i Tizi Wezzu. Oui. Ttmaqaleɣ akk i tvitrinin dinna akk, il y a plein de magasins i ixeddmen leḥwayeǧ teqbaylit. Oui. Akken ifazen, Oui. Ttmaqaleɣ, ttmaqaleɣ. Nekkini, la situation-inu i lweqt-nni, comme un étudiant, u akka, nelha kan akkagi, leqraya-nneɣ, voilà. Oui. Et voilà. Et traverser-d akkagi. Je me souviens même, anda akken i lliɣ ɣer lmagaza-nni, llant les escaliers akkagi, c'est un gros couloir akkagi. Oui. Yesɛa rebɛa ṭerjtin neɣ ma xemsa, ur cfiɣ ara. D'ailleurs, depuis ur uɣaleɣ ara ar dinna. Oui. Iṣubb-d akkenni, nekkini ttmaqaleɣ, ttmaqaleɣ, netta atan yedda lḥeqq. Nekkni aql-aɣ yedda, aql-aɣ. Aql-aɣ dagi. Iṣubb-d akkenni, nekkini akkagi, mais lqecc-nni rsiɣ nekkini, c'est pas ma taille. Vous voyez qu'est-ce que je veux dire ? D'accord, d'accord. Oui, oui. C'est pas ma taille du tout. Parce que j'ai pris un pantalon de mon père, plus une chemise aussi de mon père, c'est... Meqqrit fell-ak, meqqrit fell-ak. Voilà, c'est une grande, la taille meqqret mliḥ, mačči, Oui. Hatan. Donc ça attire l'attention. Ça c'est sûr, ça c'est sûr, parce que c'est un quelqu'un d lɛebd, imi ara twali tiṭ-is, imi ara twali tiṭ-is, il le sait bien. Yeẓra d acu yeẓra. Tiṭ-is, nekkini déjà, c'est vrai, ssneɣ akkagi, Muḥ Crif Ḥennaci, JSK, télévision, hatan, c'est tout. Oui, oui. Mi tefka-yi tegnit ṣubbeɣ ar Tizi Wezzu, i sina, nniɣ-ak-id, iwala-yi-d akka, iɛedda-d, itraversi-d, yeffeɣ-d akkagi, mais c'est un quelqu'un, il a une souplesse, Oui. Il a une dynamique, yesɛa yiwet, Oui. Amek qqaren, souplesse, mačči d lɛebd ad ixẓer lḥaǧa, ad iriflici, xaṭi. Oui, oui. Ad ixẓer lḥaǧa, yeẓra-tt d acu-tt, ad ixẓer lḥaǧa, ulac, tsemma ulac acu i s-yettruḥun. Nekk akkagi t-ssneɣ. Oui, oui. Ttwaliɣ akkenni, ttwaliɣ akkenni, iḥbes-d, nekkini ḍewreɣ-d akkagi, mais ɛeqleɣ-t, Muḥ Crif, nniɣ-as, azul fell-ak, a Dda Muḥ, yenna-k, lɛeslama-k a mmi, lɛeslama-k, yenna-k, ça va, nniɣ-as, la, ça va. Yenna-d d acu i tettwaliḍ akkagi, yenna-d d acu i k-iɛeǧben akkagi dagi. Nniɣ-as, la, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as aql-i d avisit. Nniɣ-as kecmeɣ-d kan akka, nniɣ-as ttwaliɣ kan akka, kan. Mi ara akka ciṭuḥ zik-nni tmurt akk tfehmeḍ-id, a Dda Muḥ. Oui, oui, oui. Yenna-k mi tettwaliḍ akka tiqendyar-agi n tlawin, yenna-k qrib ad tzewǧeḍ, neɣ? Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as non, nniɣ-as lɛac fiha akka, masagi. Yenna-k yella i k-iɛeǧben dagi, yella, netta, akken nettemyehḍar akkenni, yettwali-yi-d. Il visionne. Il me visionne, là. Tfehmeḍ? Yettvisionne, yettskani-yi-d, yettskani-yi-d d acu, d acu i tersiḍ? Yettefden-t alamma d aqerruy. Oui. Yenna-d, yesteqsa-yi-d, yenna-d keččini, yenna-d keččini wwi-k lehna, nekkini Ɛeẓẓugen. Dɣa ixemmem-d akkagi. Yenna-d Allah ibarek, yenna-k Iɛeẓẓugen ssneɣ-ten mliḥ. Yenna-k d axeddam i txeddmeḍ dagi, yenna-k anda txeddmeḍ? Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as ur xeddmeɣ ara, nniɣ-as, yenna-k akka, yenna-k d acu txeddmeḍ i ddunit-ik ihi? Nniɣ-as qqareɣ, nniɣ-as aql-i dagi, ɛemraḍ qqareɣ. Oui. Ah, yenna-d lḥaǧa lɛali a mmi. Yenna-d lḥaǧa lɛali a mmi, a mmi. Dɣa ixemmem akkagi, yeṭṭef-iyi-d i tayet. Yejbed-iyi-d akka i tayet. Isers-d akka afus-is i tayet. Yenna-d keččini lɛar d mmi. Twalaḍ? Yenna-d lɛar keččini am mmi. Twalaḍ? Ah. Yenna-d keččini am mmi. Yenna-d isem-is, yenna-d yya tura nruḥ ad nefḍer. Twalaḍ? Ah, yenna-d yya tura ad nefḍer. Yenna-yak ma yella wi tesɛiḍ dagi i Tizi Wezzu? Nniɣ-as akka, nniɣ-as sɛiɣ akkagi, akka, timussniwin akkagi, la famille. Dɣa bɣiɣ ad d-hedreɣ akka s teqbaylit bac lmisaj-inu ad yaweḍ a Dda Muḥend. D lɛali, d lɛali. D lɛali. Voilà. Absolument. Amecṭuḥ ad yefhem. Absolument. Ameqqran diɣen tika ad yefhem. Absolument. Voilà. Umbeɛd? Yeṭṭef-iyi-d akkagi, yenna-d ihi a mmi. Yenna-d lɛad, yenna-d yan kan tura, yenna-yak nekkini, yenna-yak nekkini, yenna-yak ad nruḥ ad nefḍer. Yenna-yak axaṭer taɛebbuḍt-iw attan ciṭuḥ, attan txuḍ. Oui. Yenna-d, Yenna-d, yan, tura nruḥ ad nefḍer. Nniɣ-as, akka, nekkini ddiɣ. Ur s-nniɣ ara xaṭi, neɣ ddiɣ. Oui, oui. Ya, xaṭer, isem-is, la nourriture, l'université, c'est pas suffisant. Oui, oui. C'est pas, ddiɣ akkenni, nekcem ar yiwet n restaurant, nečča-d. Oui. Nečča-d, anda i d-nečča? Nečča-d, juste, tella yiwet, twalaḍ la mairie-nni Iṛumyen? Oui, la mairie taqdimt. Tella la restaurant en face dinna, deg uviraj-nni, Oui. Tesɛa tajnant. Tesɛa tajnant. Oui, oui. Nekcem ar dinna, nečča-d dinna, ixelleṣ-iyi-d meskin. Netta ayen iketben nečča-t-id. Oui. Neffeɣ-d syenna, nelḥa-d ar zdat, ar zdat, ar zdat, ikcem-iyi ar yiwet tbutikt n lqecc. Oui. Yerna ass-agi atan sɛiɣ les souvenirs-ines, xas akka ɛyan lqecc-agi. Wallah, mazal jemɛeḍ-ten. Jemɛeɣ-ten, ya, jemɛeɣ-ten. Oui. Yuɣ-iyi-d snat tid isebbaḍen, yuɣ-iyi-d sin iserwulayen à ma taille. Oui. Yuɣ-iyi-d leɛmek, sin neɣ tlata itrikuyen n ccetwa anda, akkagi, taḍuṭ. Barakallah. Yuɣ-iyi-d snat lvistat. Bah, bah, bah. Là, c'est formidable. Qerḥ-iyi. Oui. C'est émouvant. Non, mačči d la. Là, c'est émouvant. Là, uyan kan i d-tesruḍ, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Non. Terḥem Rebbi. Oui. C'est là que, Oui, oui, oui. Dinna yefka-yi lkuraj. Il m'a donné beaucoup de courage pour que je vienne aller très loin. Absolument. Bac ad teɣreḍ, ad tkemmleḍ leqraya. Même moi, dans ma tête, je dis, Oui. Je dis, il y a des gens de bien, il y a des gens qui Oui, oui. Rniɣ ciṭuḥ dinna i tmurt, teffɣeḍ. Teffɣeḍ sina, Je suis bien. Teffɣeḍ i Lezzayer. Mais après, ffɣeɣ i Lezzayer, après, bac récupérer, bac bɣiɣ ad sɛuɣ les contacts yid-s, avec, ceggɛeɣ-as lɛibad, wihin wagi, après, yemmekta-yi-d. Yemmekta-yi-d. Hedṛeɣ yid-s, et j'ai des souvenirs yid-s. Ouais. Mačči mliḥ, mliḥ, mais il m'a encouragé, c'est un quelqu'un de bien, c'est un quelqu'un qui donne son cœur, son cœur, ẓriɣ nekkini ḥusseɣ belli akk arrac n Leqbayel akk d arraw-is. Absolument. Anda ara iwala aqcic d mmi-s. Oui. D annect-agi ḥusseɣ nekkini. Absolument. Terḥem Rebbi, wallah, c'est taqsiḍt, Anda ara iwali mmi-s n tmurt, anda ara iwali aqcic. Ixuṣṣ akkagi, voilà. Mačči ixuṣṣ, anda ara iwali mmi-s n Uqbayli d mmi-s. Oui. D mmi-s. Yettḥussu mliḥ. Ini akkagi, mačči ssneɣ-t mliḥ, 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 mliḥ. Parce qu'en 2006, en 2006, Oui. Nekkini uliɣ-d à Bruxelles en 2002. Oui. En 2002. Et di Antik, sɛiɣ di Antik quelqu'un de ma famille, di Antik, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut dinna, Oui. ɣef teqbaylit, le printemps noir-nni. Oui, oui. Alors, ur s-ḥdireɣ ara di Antik. C'est dommage. C'est dommage, mais déjà le témoignage-agi, c'est un témoignage émouvant, il est formidable. D lɛali, mačči ḥaca kečč, llan wid i ɣ-d-issawlen i les émissions i nexdem uqbel, iḍelli d wass-agi ṣṣbeḥ, wwin-d akkagi aṭas n wid iɛawen de façon anonyme, iɛawen kan akka u tɛeddi. Ur iqelleb ara la publicité deffir-s neɣ kac ḥaǧa, iɛawen ɣef wudem n Rebbi, isellek win iwala akka. Nekkni, a Dda Muḥend, jamais nehder-d, jamais de ma vie. Oui. Hedreɣ-d ɣef JSK, neɣ je me mêle sur des choses, ou, c'est vrai. Oui. Tagi ddunit, chaque lweqt ileḥḥu s lweqt-is. Mais il y a une chose, tella yiwet lḥaǧa. Oui. Tella yiwet lḥaǧa, ilaq chaque yiwen ad s-nefk azal-is. Absolument. Chaque yiwen ad s-nefk leqder-is. Oui. Chaque yiwen ad s-nefk lḥerma-ines. Absolument. Hatan. Xas akkagi, c'est vrai, des fois, ad tafeḍ akkagi daxel n uxxam, ad tafeḍ akka d atmaten, voilà, ad k-id-fkeɣ un exemple, a Dda Muḥend. Oui, oui. I lgirra-nni. I lgirra-nni, il y a des gens, il y a des Algériens. Oui, oui. I tura-nni, llan les Algériens i yelḥan, les messalistes, il y a les Algériens i yelḥan l'ALN. L'ALN. Absolument. Uqbel, yernu yiwen daxel n uxxam. Absolument. Daxel n uxxam, daxel n texxamt, d atmaten. Oui. D atmaten. Tfehmeḍ-iyi? Voilà. Alors, leḥwayeǧ-agi, chaque yiwen akken yettwali s la vision-ines, chaque yiwen yettwali akken ara d-yefk aṭas i lḥaǧa lɛali. Oui. Chaque yiwen, tura yiwen ad teṭṭfeḍ ad k-id-yini nekkini ad xedmeɣ akkagi. Tagi la vision-inu, ad d-fkeɣ lḥaǧa lɛali akkagi. Ad tafeḍ yiwen diɣen tik ad k-yini je vais travailler comme ça et je donne, ad d-fkeɣ lḥaǧa lɛali akter n wagi. Absolument. Mais c'est juste une question de temps. Absolument. Hatan. Tura, nekkini ẓriɣ, nekkini ma yella le musée, xemmen akkagi, le musée n JSK, ça fait un grand plaisir. Lqecc-agi i d-yuɣ Muḥ, Dda Muḥ, baba Crif. Baba Crif. Oui. Ad ten-in-awiɣ, ad ten-in-fkeɣ dinna, yernu, D lɛali, wallah, c'est un geste formidable, voilà. Yernu s les dates, s kullec, avec des témoignages, des photos, hatan. Eh ben, très bien. C'est très bien, Sami. Wallah, c'est une histoire émouvante. Je vais noter. Sami-agi, akkagi i yi-semman, mais nekkini qqaren-iyi, nekkini, d yemma i yi-semman, qqaren-iyi Muḥend. Muḥend. Très bien. Voilà. Kečč d tama Iɛeẓẓugen, yak? Tama Iɛeẓẓugen. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ taddart. Tebɣiḍ ad tessefruḍ neɣ, maɛlic, vous êtes libre. Mačči d lweqt-is, ha-t-an tilifun-inu dagi, a Dda Muḥend. D'accord, d'accord. C'est noté. Ha-t-an tilifun-inu dagi, noté, tessawel-d melmi k-iɛeǧben, melmi, Très bien. Très bien. Tfehmeḍ-iyi? Wallah, c'est une histoire émouvante. Ad tt-diffusiɣ. Tura akka ciṭuḥ ad tt-diffusiɣ, normalement. Ilaq ad tt-ssnen yimdanen, ad ẓren belli amek i xeddmen lxir yimdanen. Kan akka, mebla ma yessen yiwen, iwala-t yiwen, iɣaḍ-it, ixuṣ, iɛawen-it, yewwet iɛedda. C'est formidable. Voilà, et ça vient de Mohamed Chérif Hanachi, ad t-yerḥem Rebbi, c'est quelque chose de formidable. Voilà. Je vous remercie beaucoup, Dda Muḥend, parce que txeddmeḍ un travail formidable. Eh ben, merci. Imi ara d-yefk yiwen lḥaǧa ur s-tgezzmeḍ ara awal-is, c'est là que, je veux te dire, si je tutoyais là. Oui, maɛlic, bien sûr, quand même. Voilà. Ad k-id-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Ba, tanemmirt. Ɛin Rebbi a gma. Jmaɛin. Xedmut kan, mazal, mazal, mazal. Parce que même hier, j'ai appelé à la radio de la JSK iḍelli. Oui. La radio JSK, Oui. Hedreɣ nekkini, nekk, win-atent isem-is, le journaliste Moussa. Oui. Nehḍer, ila win-atent, Maɛlic, maɛlic, sakini c'est autre chose. Voilà, nehḍer, akkagi, nehḍer, nekkini iḍelli ṣṣbeḥ, nekkini iḍelli ṣṣbeḥ, i lxedma lliɣ, walaɣ ɣef 10, ɣef 10 n ṣṣbeḥ, oui, connectiɣ i lxedma-inu. Oui. Walaɣ Muḥend Crif yemmut, tigecrar-iw kkawent. Twalaḍ. Kkawent. Oui, bien sûr. Kkawent. Ur zmireɣ ara ad kemmleɣ lḥaǧa. D'ailleurs, le directeur n winat, la société, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Oui. Ur zmireɣ ara. Eh, bien sûr. Ur zmireɣ ara. Bien sûr, c'est normal. Ah, dayen, cla. Cla. C'est vrai. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Oui. Atan, ad sen-ṭelbu ṛṛeḥma. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i tmeṭṭut-is, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yessi-s. Absolument. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i wayetma-s diɣen-tik. Absolument. Ḥemdullah diɣen-tik. Voilà. Absolument. J'ai parlé avec monsieur Karouf hier. Oui. Ḥemdullah. Yeǧǧa-d les éléments s waṭas, Muḥend Crif. Aṭas i d-irebba, aṭas i yelḥan yid-s, aṭas i t-yessnen mliḥ, mliḥ akter-iw nekkini, c'est juste akkagi, ssaɛa, snat, tlata swayeɛ, c'est tout. Mais, alhamdoulilah, atan, on encourage diɣen-tik les gens qui travaillent à l'administration de la JSK à ce moment-là, ils vont continuer pour travailler beaucoup plus. Oui. Inchallah, ad d-awin lḥaǧa lɛali. Inchallah. Message-inu diɣen-tik akk i tmurt n Leqbayel. Tagmat n way gar-awen, d aytmaten akk i tellam. Win ixuṣṣen ad iwali wayeḍ, win yeɣlin ad d-yerfed, ad t-id-yerfed. Ha-t-an a Dda Muḥend. Ba, tanemmirt-ik, wellah, d taqsiṭ émouvante i ɣ-d-teḥkiḍ, ad tt-ndiffuzi, ilaq ad tt-slen yimdanen, bac ad walin le genre de geste i ixeddem Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Mačči d aɣbel. Ha-t-an, ad k-id-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour la mission-agi i txeddmeḍ akkagi, ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin. Afud igerrzen. Tanemmirt. Ad ken-iḥrez Rebbi akked dinna i tmurt. Tanemmirt-ik. Voilà, je vous souhaite que de joie, que de bonheur, que de, Tanemmirt-ik a Muḥend. Tanemmirt a Muḥend. Merci beaucoup i teqsiṭ-agi i ɣ-d-tewwiḍ. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ah, ba, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Ruḥ i lehna. Semḥ-iyi kan ma ɛeṭṭleɣ. Non, xaṭi, xaṭi, c'est une histoire de lɛali. Parce que je vais le temps là, il y a, là, on est à 25 minutes là. Oui, oui. Maɛlic, maɛlic, d lɛali, c'est l'histoire akini, d lɛali ad tt-slen yimdanen, wa ad meyyzen, wa ad tebɛen l'exemple Muḥend Crif Ḥanaci ɣef leḥwayeǧ de façon. Tura ma neqqim akka, ad nhedder, ad nhedder, ur nettfak ara. D ṣṣeḥ. Oui. Tura ma lɛebd, lɛibad akka i yettxemmimen akkagi, ncallah ad ten-id-yehdu Rebbi. Ncallah. On souhaite le Dieu, ad ten-id-yerr Rebbi ar ubrid. Axxam mačči d afettus ara t-yebnun. Oui. Sans voler construire une maison, oui, mačči d yiwen ufettus ara t-yebnun. Oui. Laqen sin ifassen, ma yekcem-d wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, ad yali rapidement. Absolument. Mɛawanen. Ilaq ad ttemɛawanen. Vous voyez qu'est-ce que je veux te dire, oui, oui, monsieur, oui, monsieur. Absolument. Voilà. Alors, tura d tagmat kan, kemmlut, d tagmat kan. Inchallah. Nekkni ma akka, ayen iketben akkagi, nettak-it diɣen tiki lmumnin, nettɛawan diɣen tiki tamurt, ha-t-an, akka. Ad iqeɛɛed Rebbi, akken teqqar setti, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D'ailleurs temmut ussan-agi iɛeddan, mačči aṭas ayagi. Tesɛa 104 snin. Nettat i yi-d-irebban. Nniɣ-ak a mmi, nniɣ-ak yelha win ixeddmen leḥsan. Ur ttwali ar deffir-k. Oui. Ha-t-an. Alors, ha-t-an. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Muḥend. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, a Dda Muḥend, kra tajmilt, ad k-cekkreɣ ula d keččini mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik. Semḥeɣ kan ɣef le dérangement-agi-inek. Non, non, ur teddiranjiḍ ara, xaṭi. C'est avec plaisir. Yeɛṭik ula d keččini, même keččini diɣen tik ayen txeddmeḍ akkagi, ala txeddmeḍ diɣen tik i teqbaylit, ala txeddmeḍ diɣen tik i tmurt n Lezzayer. Ncallah, ncallah. Bla mzeyya, ayen nezmer ad t-nexdem, leɛtab ur yettwaḥsab, akken qqaren imezwura-nneɣ. Ṣaḥa. Ha-t-an, ayen txeddmeḍ akkagi, ad tafeḍ lajer-inek, ncallah. Ncallah, ad t-naf Rebbi, ncallah. Allez, bon, merci beaucoup. Aya. Et bonne soirée, et un autre jour, ncallah. Ncallah. Aya, ruḥ i lehna. Merci. Saḥit. Aya, beslama. Tahem. Slama Sid, taqsiṭ akini tesru-yi-d, amek yexdem Muḥend Crif Ḥanaci, yufa-d un jeune homme yersa llebsa n baba-s, meqqret fell-as, iɣaḍ-it, yewwi-t, yefḍer yid-s, yessufeɣ-it, yewwi-t ar la boutique, yuɣ-as-id lqecc, ur t-yessin, ur i leɛmer i t-iwala, yuɣ-as-t-id, ruḥ ad truḥeḍ, yencourage-it, ikemmel uqcic akini, umbeɛd tura atan yettɛic di Fransa, isellek iman-is, yenna-d belli ayakini i t-yencouragin, donc c'est pour ça, wid nekkni ad tt-id-nawi teqsiṭ akini weḥd-s akkagi spécial, ad as-teslem, d ayfi i tt-id-nḥaz akka weḥd-s, ad s-id-teslem taqsiṭ n Muḥend neɣ Sami akked Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-irḥem Rebbi, donc yewweḍ leɛfu Rebbi ass n lǧemɛa, yettwanḍel ass n ssebt di taddart Iɣil Tazart, di tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, ass n 14 novembre 2020, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Tanemmirt, ar tufat.